Phung kaham jotono, hwnkhe lamsogo norokno ani channel o, khaklai norok jotono kaham no tongbaina. Hwnkhe ang khe tabukno bwsao habse tini tamswk aswk siyari wngkha saimaliya pura siyari lob lob wngjak. Hwnkhe ang bo to bwsao yakarnai ego gate kisa phiyok rwnai hinwi phaimani tangkhe lama kisa nahar naikhe ta gate phiyok twi. Mwkhang rok se sujak ya kho, hwnkhe to nogo to tei kebo bwchaya kho, ani cherai rok bo bwchaya kho, hwnkhe ani logi ni bo bwchaya kho. Ma bo bwchaya kho ta. Tini hwnkhe ang bwchakha ta swkang. Agi hwnkhe ta ani logi ni mang bwchao morning walk khaina bagwi, tini hwnkhe morning walk khailiya bo. Kani pati de khai tabuk nokhla pharai tongo. Phungai khe bini kam nokhla pharnani. Ani juta ta. Khe nokhla aswk sitra bai tongkha ini. Cherai rok tongma bagwi sitra tok khe charwk hwnkhe tok bo tongkha ba tok rok khiu hwnkhe sitra tongo tabukno. Clean khaina nai tongo asani hwnkhe ang manwi rok songnai. Kwchang ya na? Kwchang ya tini. Nini khai pen bai sino in khai tong nang sio. Miya horo ani bwsarok bwtwi khe thwng dining rok ni manwi ulta palta khai dining rogo bongni thwngma manwi rok tubaiwi mane brush tei chini joto twi thwnglai ma bisingo songwi ta aswk legi lagi morok tabuk line khai rwngya. Manwi rwna naima se, twi se paithakna tanki o ta hwnkhe aboni bagwi twi sarogwi ma tongo, hwnkhe twi bwngkhai se manwi rok jotono subai nai ta. Hwnkhe tini hwnkhe ma song phainai sadini khobor rwna bagwi. Chini oro simi ya, ayang o ribaini tei jotono, mane yang side ni borok no ta, Tolaichupar side ni borok no. Chini jati gosti rok no hwnkhe oro habwi last o mai cha phaidi sajak ta hwnkhe phungni mai rok chabai bongni bagwi manwi rok simani songwi painai hinwi tongo ang. Aboni bagwi no phungo kisa tais khe mami songna nai tongo ta. Kam rok kisa paina nai tongo ta swkang hwnkhe yang baba bwsa khe tei kam ma khaiya ang abo sai se lab kwrwi. Ang to onek din vlog rijak ya. Hwnkhe norok sai mena ani papa aswk mirigo, aswk mirigo tabuk sai se lab kwrwi ta. Hwnkhe himbo mankha, kokbo mankha tei tam sai sini ba. Amtwi obosta wngwi tongkha, hwnkhe tabuk ang twi tok phaikha na, tabuk twi kisa jak tongo. Hwnkhe ang to manwi rok twi paikha na kho, hwnkhe abo twi sino rok bai manwi. Ani papa gunda bwchakha. Nanjo joyi. Nanjo joyi. Chulbo. Nang thana da ang bai. Hindi thana kai. Ang ta papa mui songan. Ma siyari tin ka teri rana nukun bai kare. Oi. Thade. Thana kai. Siyari ma. Chini bazar se nohliya ble. Kun phan nohliya. Khe sacha kawo kisa lubiya khaknai gana kwrwi khe bwthai mane buphang hamliya. Tang tang thamsuk de mano hinwi naina thang tongo ta. Chala sakha kwbangma se. Tabuk khe paikha ta. Kwcham najaro yong thubui thango. Kwbang. Kan hadan lubiya buphangni tamasa. Tabuk hwnkhe paikha. Teisa kwtal khe kaina hinwi tongo. Misa somoi mengwi tongo ta. Mo se kotorma wngwi tongo. Kolok mangwi. Kolok kolok la kisa wngwi nangwi tongo. Ih, mo yang sai sigale. Khakjakya. Teisa thaika mo yang thuya hwnkhe. Yang thuma bagwi. Hwnkhe thangbaikha. Ani papa hwnkhe lubiya rukjakno thokjak suk kopi rukjak rok. Ano ang ruk dugui rok chario. Siri kaman nang sob le lama se phung phung tong. Dati dati khe doi phaijak kha. Oro se tangsa kotorma bwle. Oro tongkhong khagwi paisinai bisi. Nokha burang thangkha. Eko eko chikon chikon rok tongbaio kar. Eko musuk mankha. Sukna de kisa haino phano kusum mankha bwle phaisa wngkha. Chwng le joto khorokbrwi se hwnkhe ma to chaya. Kano mui lok thaisa. Tin char din chai mano. Bang hamliya ta. Abo tomato thai tongo. Bisi tok kaijakya mwkhwtwng, hwnkhe je kaima poto chai paikha. Hwnkhe oro salgum thaisa tong, phatisi tong hamle. Phatini phati tong chakha oro salgum, omo thaisa tong. Eko ani sat sakani mwkhwtwng, amswkno mano, tei mano twlang sinai ta. Hwnkhe cherry tomato nade kwchak kwchak khe mui tongkha. Buphang nosto wngna naima hingwi tongkha tamo. Siyari, siyari. Milok bosok, sate hamya ban twi phaina tamo se. Yak kwrwi kha ani. Yak sa kha. Kwrwi le to hal bai to kwrwi kha ani. Thangkap. Hoi. Thangkap. Ika. Kwlani mwkhwtwng hwlwi paikha, lubiya khaktomani, hwnkhe alu kisa, hwnkhe mushroom ta mwkhwtwng nogo swnamani, hwnkhe paina hamani ta, bini nogo swnamani. Omono bwtwi khaijak. Bamya. Ai, bila chini mek muchul. Saka mal saka ta. Chini thama nangya, kolom jago baba. Kolom jago. Bama sui dia kolom la. Bua kha. Huka khu bua. Huka de sore. Huka ye. Baba nung bua de huka. Ni brush. Huya, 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 brush tar horo. Huya si kitab la. Huya kitab ya. Ni baka tu. Ang bai si bamjagwi tongo papa le, lachiya bole. Nwng berai tongmaya da? Berai tongmaya da? Tabuk hwnkhe ang mairum sokna phaijak. Phungni mairum chai paikha. 9:30 bajijak phungni. Mairum kisa srapsa chokmani kwbang choi kisa tei choksinai. Sori bo suna tong satung tung khaijabla tabuk. Hinwi kisa bara chok, koyekdin chok borok. Mairum sogwi paikha na. Mairum chogwi phai ri rok suka, hwnkhe ri subai tabuk hwnkhe tok bahan songnani. Ma song phainai bwlang norokno sajakya tangkhe aboni bagwi tok bahan kisa songnai tabuk. Ang logini thaisingo bai rwphaikha, hwnkhe tei kisa songnani tongo. Hwnkhe swkangno tok bahan no suya phano masala rok kisa ready khai sigra ta. Phaiya sani no mane song sugwi kwchak khe tongma chao. Tei da, hwnkhe ang khe, ang tei swkang bai songwi mane kam pai tongkha, hwnkhe tei aram nangjago ta, hwnkhe teisa mane nogo borok phai phuru songrok phano hwnkhe problems wngjago. Hwnkhe mo mangso no ang sui poriskar khai paigwna kho, tarpore khe mosla le boksa sinai ta. Khe mo ano baja khai koso kisa rwi songnani tongo. Hwnkhe mangso boksajak. Ni papa khe ang bai bamjakjak. Na papa? Hello. Hello. Oh mayo. Ekhre ke klai thanya da. Bodolin tinya phagya ding mo. Masa aro ang gomang gomang koro se. Oi, sabai khna khna ni aro man he. Ya, mo kaisa kaisa khe. Ni, keple thangkhe tong. Keple wano. Chinta kha. Nok sap khaima se tabuk video khaima tong. Baikha. Iko ani tohan mui muni paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe aa songnai ta, kosoi bai alu rwi aa songnai, dhoniya bakhor rwi. Hwnkhe tei budok to muni paikha iko huljak iko ta tabuk hulnani. Hwnkhe ma song phai mairok chawi paikha, hwnkhe ang aborok khe video khaijakliya ta, hwnkhe tabuk hwnkhe borok mam kotor songla thana nai tongo, sadini khobor kwlangna bagwi ta jotono aro no hamnai. Hwnkhe tei kotor song aro simi habliya, tei kotor khe oro no hwnkhe bangkhe mam kotor song aro habwi khobor rwi paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe mam chikon song aro thangwi tongo ta. Last o hwnkhe tei chikon song aro dikhai borok nogo thangsinai hwnkhe mama bo, mama kwchar bo tongmala hwnkhe bo bai wngo bini baso thana nang ba kisa dolai no tongo. Tei bwswk na? Na tei bwswk nango? Bwskango wngkha, o bokhorok rimani 300 bwswk bo. Ba aswk bangkha hwnle. Ako chapana. Bakhe bangya, bangya. 100 taka se bang se. Khe saka ri rwna phaijak ma songmai chawi akonwi thangwi paikha hwnkhe ang aswk vlog rok kaham khaimaliya, masa vlog khaijakliya ta. Je kisa tei norok phunukha songno vlog khaimani. Hwnkhe tabuk hwnkhe ri rwi tongo, ri thangwi thangwi khe papa ni ri rw. Kono mori gap phai tharmani kang bwkhanai sumani bwkhanai ransukya tabuk se ri se hapni jakho gamsa. Ang khai bini papa no rokhna hin tongo ta, ang bo baksa roi tei baksa roi eklak thangkha ang ba pogwi tongo, ma sa tongkha. Hwnkhe tini ni vlog ang oro no mwthak sinai, hwnkhe kheno kaisa norok bo kwtal vlog o malainai do. Tata.